Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер, хабарлар соонаң кӧзідібісті узаратчабыс. Студияда Алевтина Букванова. Пістің республикада иң кірлікке Ағбан паза Хара Тас городтарда, анзына сылтағ кӧп машина ойлатчатханы. Істезіглерні Хакасиядағы гидрометеокін иртірген. Ниме сірер пістің экологиядаңар пілчезер? Пӱӱн ана ол пілістерні алар кӱн таныхталча. 1992 чылда ООН Ассамблеязы экология сурығларына чарыдылған конференция чыып, пу кӱнні иртірерге чарадығ алған. Пістің хазнада экологияҷа піліс кӱнін 1996 чылда иң пастағызын таныхтааннар. Амды чыылығлар, тигілек столлар, кӧзідіглер, чир-чайаанны арачылирға, пос чиріне хынарға тіп кӧп ниме иртірілче. Пос чиріне хыныс иң кӱстіг хыныс полар. Пӱӱн піс андағ чир-чайааннаң пір тынағ, ол чох чуртап полбинчатхан кізінің, Ис пилтірі аалның чуртағҷызы Григорий Кочелаковтаң таныстырчабыс. Григорий Кочелаков хузух ағастар одыртхан чирлерні кӧзідерге пісті Ис пилтірі аалның хыриндағы Таштып суғ кизіре арығзар апарча. Ол мында удаа полча. Суғ улуғ полза, кименең пеер кизіп алча. Мында тыс пілбинчеткен кізі хузух ағастарын одырт салған. Пу, ағас, пу, ағас, пу, ағас, мына, мына ағас. Тігіне, мында тоже прай. Амды тамырлан парып, чахсы ла ӧс сыххан ағастарын маллар ӱрет салғанын аҷырғаснаң кӧрерге килісче. Парыбызар бит ол? Салаан ӧс парыбызар, я. Мына, мына тӱсче мында. Пыны, пыны ӧс парыбызар. Ӧстіңде пу, мында салаалар пар. А пының пазы хас халтыр. Чилбиндір ол, ол ӧзер. Соңғы чылда чӧпсібезілер пазох. Чоон ӧс парза, тип полбастыр, я? Чо, ну, кізінің ам ӧс парыбысхан хоза паза уже. Мында тӱӱн чіпсе дее хайтпас ол пірдее. Пу салааларда. Чіпсе. Пазына чібізіннер, я? Я, пазы. Мында ӱнде пу ӧсчеткен чир. И, а если пазын хыйа идіпсе, пу тірі халған салаалардаң ӧс сығар ол. Айны, ну, мында кӧрчезер. Мында кизек кӧп, кӧп нимес тірі халтыр. Аның кӧрчезер, я, хайда одыртарға? Мының мында. Ам сағынчам, одыртты, одыртты, килзе, мында нимелерді, оға сағыс аразындар кіріп турарға. Андағ тың на тиминчелер. Пу тоо ағас аразында. Мында пу пістің пу чазыларда, нимеде, птичкалар кӧп ӱзӱрче. Хайдар-хайдар тарап тур. Пасха ағастарда прай пас пар. Ам пу, ну, птичкалар аразында ниме ӧскірерге килізер. Но олар птичка аразына даа кірбинче. Ол тоо хосхас. Кӧмес анда салаалар ӱстӱ хаза алчыхлар. Аннаңар кірбинче. Вот мында кірбиндір. Ну, танда ниме. А, ниме, хайди санапчазар, азых чоғыл малға? Мал кӧп, я, аннаңар чіп. Ну, да, тігі чазылар прай иин турча. От чоғыл пірдее. Малларның, кізілернің от чоғыл. Покостар прай пасхылып парча. Ам піди пу ағас аразында пас чӧрҷең харағайлар пастары, на, кізі маңдиин прай, салаалар пастары прай чіп салғаннар. Мал астапча, я? Мал астапча, прай ниме чіпче. Ол нимеге харағайлар, если чабыс харағай полза, пастарын тоже идӧк чіпчелер. Ол харағай, если мында почка тірі халза, ӱзер ол. А если андағ ниме салааларын прай пастарын итчепсе, ол хурап парар. Если пірее ле чирдең хабырғазынаң ниме сых килбезе. Ағасха даа ӱс пала хайдағ аар полтыр. Но мының алнында харағайға тиңмеҷең пірдее мал. Ам на кірібісті пу чыл. Пылтыр чиен охтар идӧк. Тында ниме. Ам хайдағ даа полза ағасты одыртарзар, ағастар. Ну, ам мин сағынчам, ам салаға ортах парарға алдын. Ортах парза, анда ниме, кӧп нимес. Сағынчам, ниме идер тіп. Ӱзерлер. Сірернің сағыс, хузух ағазы кӧп арах ползын ма? Пу нимелерді Таштыппаң Ағбан аразында панда кизектер, хузухты кизектер пол парза чарирҷых. Пірееде хаҷан полза олғаннар киліп, хузух хаза мор килдер оларға. Че, улуғ алғыс. Хузух ағазы тайғаның ӧӧн сілии. Чаанаң даа пасха ағастар ол чирлерде ӧсчең оза. Аннаңар Григорий Кочелаков пасха даа ӧзімнерні аалының хыриндағы пӱкте ӧскірерге кӱстенче. Ол позының чирі уламох сіліг ӧңнензін тіп сағыснаң 10 азыра чыл позының хынған киреенең айғасча. Пу ханҷа чыл полар? Пірее 5 чыл арса ниме пол парды полҷаң. А пылтыр мин мында пасха одыртхам. Тігіне пір кічіҷек, тігіне пір кизекті одыртчам. Мында хайда-да ещё ікі кизек полар хар алтында. Ну, ӧсче? Ну, кӱскӱде кӧргемде тіріг полғаннар. Мына там ӱзер, ӱзін ӱс пар икен, кӧрчезер бе? Майда чахайахтар, пеер кил полбассар, суғ улуғ полар. А, ноға килбеспін, мин кимелі кис пар килем. Кӧрерге, я? Я, пу чыл, пу ирткен чыл пу уже чахайахтанған. Ікі чахайах полды ба, или ханҷа чахайах полды. Ам пу чыл мында кӧрчезер ханҷа, каждый нименің салабазында мына почкалар одырча. Ол прай чахайахтанар алар. Олар, ам пу наа одыртханнар, мин сағынчам, 3 чыл пазынаң чахайахтанбастар ма? Чахайахтанарға киректер. А хайдаң сірернің мындағ хыныс? Мин сағынғам, пастағызын піліп алып, ағас одыртча ботаниксер. Чох, мин нимеге, хайди тіпчелер, хынчам мин тайғаа. А мында тігі ниме ӧсче, тайға ағастар ӧсче, чарирҷых. Піс мында хайда-да прай чайғылаабыс нимелер. О, мӱндіргес ӱренері. А пілбинчем, хаҷан, ханҷа чыл пазына ӱзер олар, или пірдее ӱс полбас па. Кӧрінер соонаң. А пеер кил ползаң, хайда-да чӱрек кӧдіріл парча. Природада пас чӧрчезің. Ниме, піди пілдірче, айдазың, мында пас чӧрзең, и чоохта сигінге тӱзе ол нимелер. Ағастар. Ағастар паң, пу чирлер паң мында. Мында мискелеп тее чӱрек килісче, нимелер піди. Наа даа піди пас чӧрчезің. Ниме, пас чӧрерге чӱрекке маңат. Телекейдегі прай чоннар культура кӱнін пӱӱн таныхтапчалар. Пу кӱнде 1935 чылда тархын памятниктерін паза хоос учреждениелерін хайраллирдеңер чарадығда хол салылған. Пу сағыс орыс хоосчы, философ Николай Рерихке кірген. Іди «Пакт Рериха» тіп пічік сығарылған. Анда полған на чон культуразын позы хайраллирға кӱстенерге кирек тіп чоохталча. Пістің хакас культуразын хайраллапчатханнарның санында «Кӱн чахайағы» ӧмезін адирға чарир. Ӱр ниместе олар пу атты пазох киречілебіскеннер. Ансамбльда чииттерге постарын тілирге оңдай пирілче. Аннаң Дмитрий Сафьянов устапча. Пӱӱн ол пісті алыпча. Изеннер, Дмитрий. Изеннер. Алғыстапчабыс сірернің ӧмені, чон адын артызып алдар. Амды ол сірерге хайдағ-да наа кӧстік пирер, я? Пістің ӧменің чон адын 1961 чылдаң сығара, хаҷан піс, ну, кем минің алнымда, хайди, устағҷы полғаннар, ол прайзы тутханнар пу адын, хайди, аны хазахтарның подтверждает. Пір хатап 3 чылда андар тимненчебіс, чазыннар, пічіктер, араластығ пічіктер прайзы, паза концерт хоостыра прайзы, комиссия кӧрче, паза сағынча пирерге, артыс аларға, алай артыспасха, ал поларға ол чон адын. Дмитрий, сірер 2016 чылдаң сығара устағҷы полып тоғынчазар Кӱн чахайағы ӧменең. Пу пічіктерні пастағызын тимнирге киліскен? Ол кӧмес тоғыс сидік полған, кӧп ноо мыны пілбеем, ағырин кӧлҷе, мин прайзын сағын полғам, хайди ноо ма идерге, и пастағыны чол паслапчам мин андағ. Амды хайдағ пӧгіннер турғысчазар? Ну, ам пістің марығларда хаҷан, ну, аралазарға піс, ну, хынығ тоғыс палаларға, уғаа хынығ ары-пеері чӧрерге, пістің республиканың чӧрерге, ол хайдағ ааллар же, паза пасха ол пістің мының алнында ӱр ниместе Хызылчарзар чӧргебіс. Паза минің кічіҷек состав ирткен чылда полған, Тувазар чӧрген, паза 10 кізі чӧрген піс Кансксар, анда гран-при, ол марығ, ол «Открытая Сибирь» адалған. Анда марығда гран-при ал полғабыс. Соонаң Франциязар пӱӱл ирт парғабыс піс. Ну, Алтайзар мин чӧргем ол марығларға. Ары-пеері хаҷан чӧрчелер, ол палаларға хынығ чӧрерге. 15 мартта мындағ салтарлығ кӧзідіг сірернің ирт парған, анда чон адын ал халғазар, я? И чоохтап пиріңер, пу кӧзідіг соонаң кӧргенде пірее ниме алыстырарға кирек пе ӧмеде? Наа ниме пірее кирерзер бе? Ноо ма хайдағ пістің репертуар прай ниме пар, аны читіре аралап саларға кирек. Паза минің палалар концерт соонҷа пас килгеннер, тееннер, піс китіге, піс хынчабыс наа программаны идерге. Ам піс сағынчабыс, ноо ниме хайдағ программаны, ам тілепчебіс сарынҷы, кем сарыннар пасча, оларның, например, наа сарыннар ал поларға. Паза піс кӧрчебіс, хайҷан, ну, Нина Викторовна Катаеваның тоғынған, Павел Михайлович Ким хайдағ анда сарыннар полғаннар. Оларның иң хынчатхан чӱрееме, вот, ал поларға хайди, вот, палалар килчелер, вот, мин, ол, сірер оларға сарнап пирчебіс. Хынза алчалар, хынмаза албинчалар. А сірернің ӧмеде хайдағ иң хынған сарын полча? Андағ пістің сарын пілминчем хайдағ, ну, сағынчам, что иң хынза сарын чол прайзы, но піс толдырчабыс, аны пістің палалар прайзы сарыннар хынчалар. Андағ даа чарир ба чоохтирға, сірер пӱӱнгі кӱнде наа чоллар тілепчезер, я? Я, піс, ну, наа чол тілепчебіс, паза піс Кӱн чахайағында тадар инструменттер пар, тадар сарыннар. Хайди мының алнында тоғынғыр, идӧк тоғынчабыс. Паза піс тілепчебіс наа сарыннар. Кӧмес пістің оолағастар, хызыҷахтар чииттер, олар современный музыка хоостыра хынчалар обработкалар идерге. То есть піс прай ниме кӧрчебіс, пірееде чолдаң хыйа парыбысчабыс, а соонаң нандыра килчебіс. Кӧзідіг ирт парғанда, 15 мартта, ӱс наа кізі сірерзер килерге сағыныбысхан. Кемнер олар, хайди сірер таллапчазар постарыңа килістір кізілерні? Пір хызыҷах Хызылчардаң килген. Піс 24 ноябрьда Хызылчарда чӧргебіс, и ол анда пісті кӧр салған. И соонаң Ағбанзар нандыра ол Хызылчардаң перевод иткен. Мині интернетте таап алған, социальный сетьтерде. И мині сурап алған, а чарир ба чӧрерге? Мин тіпчем, хаҷан даа ол чарир. Тимненістері хайдағ синде? Наа килген кізілернің, олар кӧглерін пілчелер бе, ырлирға оңнапчалар ба? Піреелер килчелер, ол тадар тілі даа пілбинчелер. Ағырин кӧлҷе кӱстенчелер тадар тіл ӱгренерге. Пілдістіг иди чоохтап пирчебіс, соонаң сӧстер ӱгренчебіс. Кӱн чахайағы ӧмеде мин мының алнында кӧргем, хаҷан мин позының чиит тузында студент полғам, чӧргем. Пістің анда и хазахтар, паза азербайджанецтер, алтаецтер, тувинецтер, сойыннар, ол аймах пасха чоннар килчелер, тадар хайди, ну, хайди, культураны піліп аларға. Сірер постарыңар хайҷан сарнап пастапсхазар? 2005 чылда мин ӱгренгем музыкальный школада, тоос салғам аккордеон, а соонаң мин сыххан хай. Мині абам апар килген, пістің анда Таштыпта композитор пар, паза ӱгретчі чатхан апарчы Олег Афанасьевич Такаяков. И ол мині чатханға ӱгреткен, и ол хайди, минің чуртазым алыс парған. И мин піліп алғам, что мин музыка хоостыра тоғынам. Хаҷан меге 16, 15 час полған, анда мин сағынып алғам, что минің чуртазым ол кӧӧллер, сарыннар, теелбектер, минің ол пу чуртас полар мындағ. А мының алнында мин сағынчам, мин хайди чиҷеңнең пазар повар полам. Чиҷеңнең мин уғаа хынчам идерге, ну, хайди тадарларның иттең айғас чӧрчем, ол минің хаҷан. Дмитрий, сірер чиит устағҷы полчазар, хайди пілдірче устирға чиит кізее? Кӧмес чиит арах, мин сағынчам, хайди-да, ну, позының тудығы кирек, ол хайди улуғлар пістің позының идӧк тудығы, ну, тудынарға кирек. Прайзы чииттер пістің. Аның ӱчӱн меге анда чиит нимес піс. Хайди, мин пілчем, хайди олар, ну, чӱректі олар, хайди полчалар, ӱр ниместе мин андағ ох полғам. Алғыс, Дмитрий, пісер килген ӱчӱн, чахсы кӱн ползын сірерге. Алғыс сірерге хығырған ӱчӱн. Чуртазы тооза кӧг культуразынаң палғалыстығ композитор Анатолий Иннокентьевич Токмашовха пӱӱл 75 час толарҷых. Аның ырларын филармония солисттері дее, аалдағы даа чон хынып ырлапча. Анатолий Токмашов 1944 чылда Улуғ Сий аалда тӧреен. Пу аалда тӧреен. Піс поғдархапчабыс, мындағ таланнығ кізі пу аалдаң сыхханда. Удаа ол пеер кил парча. Школаның 100 чазын таныхтаанда, ол мындох полған, позының сарыннарын сарнаан. Пістің музей тоғынҷызы, директор школы полған Канзычакова Галина Романовна Анатолий Иннокентьевичтеңер кӧп материаллар чыып алған. Аның прай грамоталары, хайдағ званиелер пар, прай пістің мында библиотекада пар паза музейде. Олар удаа учурасчалар, позының произведениелерін прай сыйлап пирче. Пістің школада вообще музей полған. Пу залда тирге чарир, садик азыбысханнар. И класстар читпинче. И прай музей материаллары пу кабинетте чабыхтар. Но частично кӧмес мында орын табылған, аның произведениелерін тоже сығар салғаннар папкаларда. И сомнарын. Палалар? Палалар кӧрчелер, пірезінің сағызында омазы халча. Саблығ чир-суғҷызын Улуғ Сийдегі школада поғдархаснаң удурлапчалар. Кӧгҷінің тӧреен аалынаңар пасхан сарыннарны кӧргілеп, хайзы гимнге чарир тіп чӧптесчелер. Килер чайғызын аалның ӱлӱкӱнінде ырлап пирер полчалар. Паза оңдай полғанда, кӧгҷіні хайди ӱгренҷілернең тоғастырбас. Саблығ чир-суғҷыны пос хараанаң кӧріп, пос хулаанаң истіп алзыннар. Пістің тоғазы полча, пістің композиторның, хакас композиторның, ол пістің аалда тӧреен, Улуғ Сийде. Аның ады Токмашов, кем? Анатолий Иннокентьевич, я. А композитор кем полча? Что, хайдағ профессия композитор? Ол музыка пасча, я, сарыннарға. Вот. Пістің чир-суғҷыбыс, таланнығ кізі, піс поғдархапчабыс позыбыстың чир-суғҷыбыснаң, Анатолий Иннокентьевичнең хада. Кӧмес сурынып алаңар, позынаңар чоохтап пирзін орыс тілінең. Арса, пу тоғазығ пірее паланың чӱреенде саңайға халып, ол ідӧк сарыннар пазар. Іди Анатолий Токмашовтың чӱреенде кӧглер кічігдең полғаннар. Ол ӱнетін ӱгредиде чох, пу Улуғ Сийдегі школада пение ӱгретчізі полған. Школада ӱгренчең ол туста піс, хайди тіпчелер, олғаннар прай пу клубтаң, ниме, ӧмелерде араласчабыс, концерттерге тимненчеп. Анаң Анатолий Иннокентьевич пістің устағҷызыбыс полып, баяннаң анда тох ойнаҷаң чох. Ол пісті чыып алып, ниме, сарнатчаң пісті, песет салдырҷаң, анаң мындағ программа тимнеп алып, пістің Таштып аймағындағы аалларҷа концерттең чӧрҷебіс. Вот анаң сығара піс таныспыс. Ӧскен пастағызын пу, нимеде, Абазадағы олған туразында. А піс ол туста чуртаабыс, ӱгренгебіс Таштып пансионында. Анаң соонаң ол, ниме, Абазаның олған туразынаң килген пістің Таштып пансионда. Чоохха киліскенде мин мындағ ниме таныхтирға сағынчам. Аннаңар даа тіпчем, чуртаста иди киліс парча. Андағ пансионда ӱгренген палалар чуртасха тимнен полчабыс пу тусха килтір. Анаң андар тіпчем, кізі пос-позының чуртазын позы нимече, пӱдірче. Вот анаң сығара, аннаңар даа мин пір сағынзам Анатолий Иннокентьевичтің сығара. Ол амға читіре андағ нимезін, хайди тирге, ол туста алып алған чуртасха кӧріспеде, чуртас салғахтарынға саптырбаан, амға читіре чуртап парча. Кӧгге, сарынға хыныс Анатолий Иннокентьевичтің пары чӱреенде. Музыка училищезінде ол хорнаң устирға ӱгреніп алған. Ӱгренізін чуртас хоостыра Тывада тоосхан. Андох музыка школазында тоғынып пастаан. Че кӧгҷі хайда даа чуртаза паза тоғынза, аның ибіре сарынҷыларла полҷаң, чоннаң тоғынҷаң. Аннаңар улуғ сиде ол клубсар кірбин ирт полбаан. Чиит туста Анатолий Токмашов пу клубта хорнаң устаҷаң. В этом клубе мы делали творческий отчёт с Бутрахтинским кустом, соревновались. Но мои большесейцы первое место заняли. Вот. Ну, как говорится, конечно, чувства переполняют, и я, особенно под старость лет, конечно, тянет на малую родину. Поэтому я доволен. 12 чыл Анатолий Токмашов Таштыптағы культура турада тоғынған. Ол туста аймах кінінде нинҷе хор полған ни. ДК-дағы хор, пансиондағы олғаннарның «Чылтызах» хоры, РОВД-да ырҷылар ӧмезі, паза даа пасха сарынҷы ӧмелер. Сағам ол туста хада тоғынған нанҷыларынаң тоғазып, сағысха кирер ниме кӧп. Надежда Алексеевна Цируль тізең, Анатолий Иннокентьевичті ам даа нандыра хығырча. Піс полған кӱн Таштыптағы культура туразында чуртас хайнап чатхан, ідӧк ле ойынға тимненіс парчатхан, олаңай чонға пайрам итчеткен улус хатығ тоғыста полған. Анатолий Токмашов илееде чыл пу кирекнең айғасхан кізі аны ӧтіре пілче. Таштыпта тоғынчатхан туста Анатолий Иннокентьевич сарыннар паза кӧглер пасхан. Анзын ол иң пастап ипчізі Галинанаң палғалыстырча. Ипчізі Галина, Галина отчествозын Егоровна, пілчем ипчізін. А ооллары аның, пу Галина Егоровнаның Валера оол ағазы пар, ӱгредіг хайдағ тоос салған пілбинчем, мында хайда чуртапча чазабызның. Пастағы оолы хайда даа, Москвада хайда ба чуртапча, пасха ипчізінің аның. Ну, семьязында даа чахсы. Анатолий Иннокентьевичтің кӧрзең, прай иптіг, ниме. Дачада даа пірее тоғас парчабыс. Пазох ла дачазар рюкзагын чӱктеніп алып, кӧріп алзам, дачазар парча. О, тіпчем, Анатолий Иннокентьевич, син дача одырчазың ма? А хайди, тидір, мин андағ кізі, дачада хайди матап тоғынарға хынчам мин, тидір. Прай ниме одыртып алчабыс, тидір, піс. Анатолий Токмашовтың сарын-кӧглерін кӧгҷе чарыдылған иирде истіп аларға оңдай полған. Чаптыковтың адынаң филармонияның ырҷылары Екатерина Кыштымованаң Мария Янгулова «Королевский вальс» ырны сіліг толдырғаннар. Анатолий Иннокентьевич позы ырлаан ох. Ещё дымок над крышей вьётся и переходит в облака, а дом отцовский продаётся, как говорится, с молотка. А дом отцовский продаётся, как говорится, с молотка. Ещё стоит цветок герани на подоконнике моём. Тропинка узкая до бани ещё не тронута быльём. Тропинка узкая до бани ещё не тронута быльём. Чуртаста иди киліс парған, ол тӧреен тілін чахсы пілбинче, че хакас сарыннарны уғаа чахсы пасча. Анатолий Токмашов 1992 чылдаң сығара Хакасиядағы композиторлар пірігізінің араласчызы полча. 95 чылда ағаа Хакасияның чон узы аарластығ ат пирілген. 50 чыл кӧгге пирілген чуртазы тикке парбаан. Аның сарыннарын чон кирексіпче, хынча. Улуғларны улуғлирға тіп таңда республиканың олғаннар библиотеказында ӱгредерлер. Пу мероприятие школа ӱгренҷілеріне кӧріл парған ӱзінҷізі полар. Тестегі тоғазых май айда иртер. Анда «Кирек пе арғыс» тіп тема ӱзӱрілер. Библиотекада олғаннарны чахсы поларға ӱгретчеткен ана мындағ уроктар сыбыра иртірілче. Мынынаң, аарлығ кӧрігҷілер, пістің кӧзідібіс тоозылча, анымҷохтар. Чалахай кӱн ползын сірерге. Таңда пісті ідӧк 9 час иртен кӧріңер.